اللوبيا، العدس والبيض هلكونا. خرجوا les derniers chiffres يا جماعه الخير تاع l'inflation en Algérie، غلاء المعيشه. L'Office national des statistiques, l'ONS, الديوان الوطني للإحصائيات, il a publié l'indice des prix à la consommation, l'IPC، اللي يجيب لي ربي غير حنا رانا نهضروا عليه، parce que خلاص يعني الصحافه في الجزائر ولا ثلاثه غير ها واش دار تبون، ها واش دار شنقريحه، ها واش دار هذا الجنرال، ها واش دار الكولونيل. يا ناس العنو بليس، يا ناس العنو بليس، وصلوا عند النبي، الشعب الجزائري راهو مغموم. غلاء المعيشه، الناس ولات ما تعيش. انا نشوفوا des chaînes على جال شويه اللوبيا، انا نشوفوا des chaînes على جال البيض. الناس ما على بالهاش à la fin du mois كيفاش يخلص la fin du mois. غير تجيهم ال salaire، غير تجيهم الشهريه، à partir de la deuxième semaine خلاص الناس بدات تعيش بالكريدي، وكاين وعايش بدعاوي الخير. Trêve de plaisanterie يا جماعه الخير. Le dernier indice des prix à la consommation, qui est un indice établi par l'ONS sur la base de 260 et quelques produits de large consommation, dont des produits agroalimentaires, dont des produits agricoles, dans les services, كيما les loisirs, dans la communication, le transport. Ça regroupe 700 et quelques catégories de consommation. Et ce sont les produits de base pour les foyers. هذا chaque mois عندنا un indice des prix à la consommation. L'ONS a publié celui d'octobre 2023, donc ce sont les chiffres les plus actualisés, les derniers chiffres à l'inflation en Algérie. وراهي مازلنا في كارثة. De 2021 à 2023, مازلنا dans un taux d'inflation entre 8, 9 et 10%. 8, 9 et 10%. Ça fait 3 ans que ça dure. ما عشناش، نقولها لكم ونعاودها لكم، ما عشناش في تاريخ الجزائر المعاصر يعني فترة وين غلاء المعيشة يعني الحق هذا المستوى الرهيب. 3 ans, de 2021 elle était à 7%، بطلع 8% d'inflation، بطلع 9%، مازالها في 9% et jusqu'à 10, entre 9 et 10% pour l'année 2023. En octobre 2023, le taux d'inflation يا جماعة الحق entre novembre 2022 à octobre 2023, et si on compare novembre 2021 à octobre 2022, le taux d'inflation est de 9,4%. C'est beaucoup plus élevé que dans beaucoup de pays à travers le monde, notamment des pays européens ou de l'Amérique du Nord. Si on prend juste entre octobre 2023 et octobre 2022, le taux moyen de l'inflation est de 8,2%. كارثة بمعنى الكلمة. وعلاش 8,2 ولا 9% d'augmentation moyenne de tous les produits de large consommation ainsi que les services dans un pays où le salaire moyen يا جماعة أقل من 4 ملايين و300؟ راهي كارثة. بصح depuis le mois d'octobre, ce qui est nouveau, c'est que beaucoup de produits, les prix de beaucoup de produits نقصوا، هبطوا، ils ont baissé, sauf que deux ou quelques produits, notamment les légumes secs, اللي طلعوا plus de 10%, leur prix, la moyenne de leur augmentation des prix, elle est de 10%, les œufs ou les poissons. الحوت، البيض و les légumes secs يا جماعة راهم ils ont connu une augmentation des prix terrible depuis octobre 2023, ce qui fait que l'inflation ماهيش تهبط، مازلنا عايشين une vague inflationniste اللي راهي تغرق في البلاد. Même إذا d'autres produits هبطوا, vous allez voir les chiffres, à cause des légumes secs, des poissons et des œufs, l'inflation en Algérie reste très élevée et la cherté de la vie reste excessive. Les légumes secs يا جماعة ont augmenté de plus de 10,6% en Algérie au cours du mois d'octobre 2023. ولاو les légumes secs يا جماعه، les légumes secs اللي كنا حنايا في وقت 2015، 2014، 2013، 2011 ولا 2012 كنا يعني نقولوا يعني كنا نزوخوا عليهم، كنا نزوخوا عليهم، c'était le plat du pauvre. C'était le plat du vrai pauvre. Aujourd'hui, les lentilles, العدس، اللوبيا, c'est devenu le plat du riche. Vous vous rendez compte يعني وين لحقنا؟ شوفوا la régression. هادو les images، هادو les métaphores. Derrière ces chiffres, il y a quoi? Il y a la mécanique de la régression économique et sociale du pays. Dans un pays où un plat de لوبيا ou de عدس ou de محمصة il y a un luxe, c'est un pays qui régresse économiquement et socialement. C'est un pays qui est en train de se sous-développer encore davantage, alors qu'il a du pétrole et du gaz, alors que le pétrole et le gaz en 2022, y compris durant une bonne partie de l'année 2023, ont atteint des prix très élevés. C'est que l'Algérie, au lieu de s'enrichir, alors que les matières premières énergétiques, le gaz et le pétrole, ont atteint des niveaux historiques, l'Algérie est en train de s'appauvrir. فهم يا الفهم، ماهوش معقول، امر غير معقول هذا يا جماعه. ندخلوا في les détails، تبعوني شويه، ندخلوا في les détails يا جماعه. Alors قلت لكم il y a eu quelques baisses. Par exemple, les produits alimentaires en général, ils ont baissé de 1,2%. En octobre 2023 par rapport à septembre 2023. كيف كيف pour les biens alimentaires industriels. ناخذوا par exemple les légumes, الخضرة, les légumes qui ont connu des hausses de prix permanentes depuis pratiquement le début de l'année 2023. En octobre 2023, les prix moyens, يعني les prix moyens des légumes ont baissé de 13,1%. La viande de poulet, الدجاج يعني le poulet qui subissait des hausses de prix permanentes, شفنا واش صرا في المولود في septembre وفي الصيف, ben, le poulet a commencé à baisser avec une baisse de 12,9% selon l'ONS. Par contre, يا جماعة, les œufs et les poissons et les légumes secs ont beaucoup augmenté, 9,9% pour les œufs, encore une fois 9,8% pour les poissons et 10,6%, presque 11% pour les légumes secs. Quand on va s'approfondir, par exemple la catégorie تاع les biens alimentaires, malheureusement, malgré la baisse تاع les légumes, malgré la baisse du prix du poulet, à cause des légumes secs et des œufs et des poissons, les biens alimentaires ont connu une augmentation de prix de presque 11%, 10,9% au mois d'octobre 2023 par rapport à octobre 2022. Les salaires, on l'a vu, l'émission de les salaires, ça évolue entre 1 et 2% par année. Parce que les augmentations تاع les salaires, encore une fois, ce sont les fonctionnaires خدامين عند الدولة qui vont avoir les augmentations de salaire à 30 à 40%. Mais أغلبية الجزائريين يخدموا في ال secteur privé، أغلبية الجزائريين c'est des chômeurs، أغلبية الجزائريين زواولة. انت يا حبيبي عندك une augmentation تاع les prix تاع les produits alimentaires, تاع les biens alimentaires, ماشي les produits, les biens. Les biens alimentaires, c'est quoi? C'est les produits agricoles, etc., et c'est les produits agroalimentaires industriels. هذه la boîte, la tomate en conserve, les boîtes de thon, la mayonnaise, le ketchup, الزيت, هذوك c'est des biens alimentaires. En une seule année, entre octobre 2022 et octobre 2023, ils ont connu une augmentation de presque 11%. C'est quand même énorme. Alors, malheureusement, كيف كيف les produits agricoles, en dépit d'une baisse des prix des légumes, يبقاو غاليين. اللحم, la viande, elle est toujours. وين راهي la viande surgelée هذه اللي جابوها؟ وين راهي la viande importée؟ ما كاش la viande, l'augmentation annuelle des prix des viandes est toujours à 27,0% pour la viande de mouton et 29,8% pour la viande de poulet. Ce sont des produits de base, les viandes, les œufs, les poissons, plus les viandes, les œufs que les poissons, c'est des produits de base. Ils connaissent des augmentations terribles. Alors, l'alimentation et les boissons non alcoolisées, la catégorie تاع les produits qui sont l'alimentation et les boissons non alcoolisées, c'est toujours une augmentation de 13,6% entre les 10 premiers mois de l'année 2022 et les 10 premiers mois de l'année 2023. Les chaussures et les vêtements, c'est une augmentation de 8,25% sur la même période, يعني sur une année. Logement, عندك غير الكرا اللي ما طلعش في الجزائر. Les logements, par exemple les loyers, etc., c'est une augmentation de 1,5%. C'est tout. Les meubles et les articles d'ameublement, c'est une augmentation de 5,35% sur une année, entre toujours 2000, octobre 2022 et octobre 2023. Les produits à la santé et l'hygiène, c'est une augmentation de 10,05%. Même tout ce qui concerne la culture, les loisirs, l'éducation, etc., يعني les cours supplémentaires, les articles scolaires, الخرجات, les restaurants, les cinémas, etc. En Algérie, ça a augmenté de 14,24%. C'est quand même énorme. C'est des augmentations de 14, de 13, de 10, de 8% dans un pays où les salaires sont très faibles. Et encore une fois, 7 millions d'Algériens travaillent dans le secteur privé, 4 millions et quelques dans le secteur public. La majorité, c'est des entreprises étatiques qui sont défaillantes. Il y a uniquement les 3 millions de fonctionnaires qui bénéficient de hausses de salaire conséquentes et quelques retraités. ناخذوا par exemple يا جماعة quelques produits باش تفهموا غلاء المعيشة وين رايح في الجزائر. La sardine. La sardine, يا جماعة, entre octobre 2023 et septembre 2023, ses prix ont augmenté de 15%. قريب 16%. C'est pratiquement l'un des produits qui a le plus augmenté par mois. Alors, les viandes gardent toujours une augmentation de 1 à 2%, mais sur une année, كيما قلت لكم les viandes de mouton, ولا les beefsteaks, ولا la viande hachée, c'est des augmentations de 11, 10 jusqu'à 27, voire 30% sur une année. Mais par mois, c'est toujours les prix se stabilisent. يعني il n'y a aucune baisse importante des prix des viandes. وهذه راهي مصيبة. Les Algériens mangent de moins en moins la viande. D'autres exemples d'autres produits يا جماعة qui ont beaucoup augmenté. Alors, قلت لكم les poissons ما تهدرش. انا ما فهمتش 1200 et quelques, presque plus de 1200 km de côte et nous avons un problème du poisson. Rouget par exemple, ses prix ont augmenté de 14% sur une année. Les merlans, 16%, 17% sur une année. La crevette rouge, ses prix ont augmenté de plus de 10, 11% sur une année. La crevette rouge, le prix du kilo moyen يا جماعة, il راهو presque 4000 dinars. قريب 400,000 pour la crevette. C'est énorme. السردين يتلحق 80,000. Et ça, c'est des prix moyens. Vous pouvez voir sur le marché بالاك des prix qui seront beaucoup plus élevés. Malheureusement, les fruits, les prix continuent d'augmenter. Ça reste à 1-2% par mois. Mais par exemple, sur une année, sur une année, par exemple, le melon, يعني البطيخ, une augmentation de 56%. Le raisin, العنب, une augmentation de 12,6%. C'est énormissime يا جماعة الخير. Dans un pays, encore une fois, où les salaires n'évoluent pas, ça reste énormissime. وما كاينش غير les produits agroalimentaires. ما كاينش غير les produits agricoles ولا les produits alimentaires ولا les produits agroalimentaires. ندخلوا par exemple les légumes secs. قبل ما ندخلوا dans les autres catégories, les vêtements, les casseroles, les légumes secs يا جماعة. Le pois chiche, une augmentation de prix de 31% en une année. Les haricots, une augmentation des prix de 20% sur le mois de septembre à octobre 2023. Pardonnez-moi, les pois chiches, 31% d'augmentation des prix entre octobre et septembre 2023. Sur une année, les pois chiches ont connu une augmentation de 55%. كارثة بمعنى الكلمة. Et les haricots, sur une année, une augmentation de 65% sur une année. C'est énorme. اللوبيا يا جماعه والحميصه ولاو des produits de luxe, ماهوش normal. وهذه c'est quoi? C'est la conséquence de la politique anti-importation. علاش تمد pourquoi il n'y a que l'État qui doit importer les légumes secs? وعلاش؟ خلي les opérateurs privés. بالك un privé pourrait négocier avec un fournisseur à l'étranger des prix qui seront intéressants. Ou c'est la limitation des importations, parce qu'il y a eu une crise à les pois chiches, les légumes secs en général en 2022. En 2023, la production mondiale a redémarré. L'offre mondiale, elle s'est beaucoup améliorée. Ces augmentations en Algérie sont tout simplement anormales. ناخذ par exemple d'autres produits, par exemple la marmite. Un produit normal, marmite. La marmite يا جماعة, ses prix ont augmenté de 14, entre 14 et 15%. Une assiette, les prix des assiettes. تبسي, le prix تاع التبسي, une assiette, leurs prix ont augmenté de plus de presque 25% sur un mois. تبسي فارغ و les prix تاعو ont augmenté. جماعة الخير, la mécanique de l'inflation va causer beaucoup de tort à notre pays. Ce sont des millions de nos concitoyens qui basculent dans la pauvreté, dans la précarité. زوالي واحد ما يخمم عليه. Alors, avant de lire des contenus sur les généraux, sur les élections présidentielles, etc., ou je ne sais pas quoi, préoccupez-vous d'une thématique simple. Comment on peut vivre dignement dans notre pays? Anormal. ناخذ لكم par exemple d'autres produits, par exemple la marmite. هيا ناخذ un produit normal, marmite. La marmite يا جماعة, ses prix ont augmenté de 14, entre 14 et 15%. Une assiette, les prix des assiettes. تبسي, le prix تاع التبسي, une assiette, leurs prix ont augmenté de plus de presque 25% sur un mois. تبسي فارغ و les prix تاعو ont augmenté. جماعة الخير, la mécanique de l'inflation va causer beaucoup de tort à notre pays. Ce sont des millions de nos concitoyens qui basculent dans la pauvreté, dans la précarité. زوالي واحد ما يخمم عليه. Alors, avant de lire des contenus sur les généraux, sur les élections présidentielles, etc., ou je ne sais pas quoi, préoccupez-vous d'une thématique simple. Comment on peut vivre dignement dans notre pays? مع des prix aussi élevés, avec une inflation aussi élevée, أنا نقولها لكم, on se dirige tout droit vers une explosion sociale. الفقير والزوالي ما راح يطرطق. ما تصح له لوبيا، ما تصح له عدس، ما يصح له السردين، ما يقدر يشري اللحم. الفاكهه والخضره تطلع وتهبط كل شهر. C'est les effets de yo-yo. Ça ne peut pas durer comme ça. L'actuel régime a échoué magistralement à contrôler l'inflation et l'actuel régime a offert à l'Algérie l'une de ces périodes inflationnistes. les plus terribles, les plus difficiles, les plus dangereuses de son histoire récente. ربي يجيب الخير، ربي معاكم يا زواولة.